City Trans Utama bodi Legacy SR1 dari karoseri Laksana. Putra Gemilang Trans karoseri Adi Putro. Big Bird akan masuk ke parkiran bus The Great Asia Afrika dengan kode bodi CAA 191. Oke, udah jalan. Kita lihat cara berbelok bermanuvernya. Saksikan saja terus, jangan sampai di skip ya videonya. Wih, mantap saat berbeloknya. Demobilindo karoseri tentrem ya, Scorpion King. Untuk chassisnya ini menggunakan Hino RK 260 ya, tapi tertera di tersebut ada tulisan R260. Ada unit yang masuk lagi nih, Anggana Putra Rahayu Mercedes-Benz untuk Legacy SR2. Untuk garasi bus Anggana Putra Rahayu ini di Jalan Landing nomor 2 ya, Lagadar, Kecamatan Margahasih dan Kabupaten Bandung. Untuk lokasi hunting saya sekarang di Pusat Oleh-oleh Karma, Jalan Setiabudi Bandung, tak jauh dari lokasi wisata The Great Asia Afrika dan Farmhouse ya. City Trans Utama chassis Hino ya. Patriot ya dari karoseri Adi Putro akan melanjutkan perjalanannya kembali, semoga selamat sampai tujuan.
mesin Mercedes-Benz OH1521 terkeluar dari bus Fiber asal Kota Padang. Dan ini drivernya Pak Cundrege ya, sedang ngecek. Bus Surya Putra karoseri Adiputro. Ada lagi yang mau masuk. Ini dicuas bus karoseri Adiputro. Basisnya Minong RK. Budiman 3E259 Euro NX 1526 Engine Management. Oh, ini dari Jambi juga nih. Romit Tour and Travel. Medium bus HTS Holiday karoseri Adiputro masuk ke parkiran pusat oleh-oleh Karma Bandung. Lewat bus Aska asal Kota Palembang. Kanaya strobo nyala.
Wis, kepantau lagi nih bus keren yang pagi-pagi sempat saya rekam ya. Red Black Bus 2 unit, mantap, keren ini. Livernya mantap, SHD dari karoseri Adi Putro. Untuk video pas berangkat udah saya upload duluan, dan ini video selanjutnya saat arah pulang kepantau lagi. Untuk melihat video bermanuver saat pagi hari, cek saja ya di playlist truk dan bus. Sopir kasih jempol, mantap. Oke, terima kasih Pak Sopir sudah kasih teloletnya dari INDS 88 Tran. Semoga selamat sampai tujuan ya. Limas eksekutif body Scorpion dari karoseri Triton. Luxury wisata. Body apa ini ya, ada yang tahu dan dari karoseri mana? Tulis saja di kolom komentar ya. Wah, ada bus keren lagi nih. 1, 2, 3 unit bus 44 trans.
Dimas Jaya SHD, dan bus yang pink 44 Trans julukan Alia. Kedatangan bus keren lagi nih, mantap.